mi puthot All Party Hills Leader Conference APHLC pen ladak kachisong mate protest kedeng pontunang ko bangala henlo kedam tang apor hutame habin humalong power pump project halabang so project ki BDM phan bor ipon lo boy phit sitame haladak ke do rat tum rong krei si rat tum tame luchin langso rat tum tame kroi credit si protest lo che song pon lo labang so ka che song pen halabang so project nang terek nang kok lo non puthot lukhi jan lang parpan lukhi jan pu rong ingkoi rat troxy arat affected do la so arat athai sinon bangke nang ki bi phan bor ilo la siladak le thot ame rong ingkoi rat troxy arat rong asar pen chenglok amekar pen chenglok bangke labang so pump storage power pump storage labang so project ke dak bilong le puselang le dum pu ki pot he bangala henlo project wang we aku ladak rat atum pen consultation ave rat van kapachini ave labang so project wang pen ratum alle kupima ke doji ratum kupima ke sungji advantage and disadvantage labang so lam than the latum phan her hap he pin pen pa phere re pin pen nitum project nang ne pu paning je long atwar thote sita international law long da melang lo itum UN long da melang lo hadak haladak free prior informed consent di FIPC free prior informed consent rat phan ther thepin hap hepin pen la so project nang li pi ma pipe ma pu paning je long awar thu nang i pu do sita la bang ke ave del non ke ther ke hap forest long le la ke tang ho long le pata ave nang tum ke tang ho la hai pen ke ther si rat ban project nang bi bor i lo la sinon la dak rat tame khur pak lo la so project pan ke chedon de la son dak tak se how west kar biang long thara kunchi long da hadak la 1500 megawatt power pump project lo hadak ta bidang lapen hadak ratum diwa tum lapen kar biar ratum hadak ta chedon de jur jobosti forcefully non longle ka survey da makam hadak toy la sala dak ta chedon de lapen dak ta chedon de posipulo athema la hai project ke wang pe tum ku pilo ale ke doi ka ma ave ke lake piniar ni ke India long power company phan ke ran bom ke Adani Ambani dam se ran bom Adani si power phan ran bom mati power phan la sinang lang bom la si sika isivet noya isivet talake Adani ari deng sidami dak arat atum phan tuliram rong hang pulo bang suri si arat atum phan sakuri piji pulo are konar si employment ke doya scope ke theklong lo solar project lo borjan solar project long da suri si employment project piji pulo solar project long nitung langdam lo ha mikir bamuni long langdam lo haladak rat atum kar biatum long le chipidet ciri pharo ke thama long le chipidet pen ada ke long dun goreng warsai mate security guard inuwet ke long dun la sidak ta la son dak thagi long dun nai ta bang thom pisi long choji la si tu apir thepen itum arong ha pisar ancestral itum traditional land I pisar tu malong le kitikang la so long le itum ka jor pen ke itum rengie la sinon mat la bang so project itum nang ne sita ilitum autonomous state jong si long lo bulo tangte ilitum dak ka prek the dung project am itum wanonji athema itum power ilitum ari deng sido buke autonomous state wan nante ilitum kaprek thidung finance department pen chenglok ilitum long sido puke sida non ke itum lahai project ke wangela ke Adani Ambani phan state government phan sil tum ali pathicha la lasin tum APSLC pen tame rong ingkoi ra troxy arat tum rong mekar tum rong asar tum kache song long nil tum APSLC tum tame arjab dun lo lapen asam pen kaprek a district pen ke wang Bukaghat pen Pranab Dole tum tame long le kache rai kom kache song long ke wang alang litum handa melitum churu lo nil tuman jakong nang bidun pot lapen kaduk we handa melitum churu pon lo lapen labang so kacesong nil tum arjab klukpo lapen ladake litum kham khelo ladake bilong le pusin tum pupon
Pangni jong si pangni boridet pulo tangte lake Karbiang Long Autonomous Council sia dai che nai radatum rong ingkoi ra troxia ratum kisung ke pho areng hu ke so jail ke jang punoi momaneng sa pran nam jui punoi tuliram rong hang tim Karbiang Long Autonomous Sil ke jatum silaka dai enang ko athema lake ratum aning hang he sai alang ni tum claim bor inang ne lain